kuti imene amakakumana nawo amakawaonetsa ambuye ziyaye pa nthawi imene anali wansembe amene wasankhidwa kuti akhala bishop othandiza ku diocese ya Dedza, komanso kukawapempha Dr. Kamuzibanda amene anali president wa dzikolo kuti tikuitananinso kuti mudzakhale nafe. Akuti kunali kuwayamikira kumeneko president 3 days later chikalata P chidafika anthu dzidzidzi. Iwonso anadzidzimuka. If you are dealing with the church usaganize kuti uzingodya maswiti nthawi zonse. Mpingo uli ndi njira zake zodzudzulira anthu wake. Moni kulikonse kumene mukutsatira radio Alinafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Radio Alinafe 104.0 104.2 www.radioalinafe.com. Ndikulandireni chidzulo chino kulikonse kumene muli. Bambo Louis Chikanya ndiye dzina langa. Lero Catholic Perspective Program tikupatsireni nkhani makamaka yaikulu ikhale ya protocol mu mpingo pamene tikuyandikira zisankho za chaka chamawa za president, za phungu a nyumba ya malamulo komanso za makansala. Protocol mu mpingo. Program ini ndikhale ndi Bambo Elias Chizule. Bambo ndakulandirani. Ziko bambo. Mwaswera bwanji bambo? Ndaswera kaenuyo bambo. Ine ndaswera. Ziko kwambiri. Tikukambira na ngani ya protocol mu mpingo. Kodi protocol generally protocol zimafuna tanthauza cha. Ndesa dongosolo. Dongosolo loyenerera. Dongosolo loyenerera. Dongosolo loyenerera pamene pali mwambo osiyana-siyana. Pazochitika zosiyana-siyana. Zochitika. Protocol. Ndi program ya lero tikambirane protocol. Dongosolo mu mpingo pamene tikuyandikira zisankho chaka chamawa. Chaka chamawa kuli zisankho za a president, za aphungu a nyumba ya malamulo komanso akansala. Ndiye zikakhala choncho kawiri tikamayandikira zisankho ma protocol nthawi zina mavuta kwambiri. Makamaka mu mpingo kuphatikiza sopano andale ampingo kuti alumikizane bwino pa protocol pamakhala mavuto kwambiri. Ndiye timafuna lero tiunikirane pamene pa protocol mu mpingo pamene tikuyandikira zisankho chaka chamawa. Ndeno nkhani makamaka yadza chifukwa chani anthu ambiri akufusafusa kulankhulapo ena kukhala ngati muchita mantha kuti kodi zupita kuti trip ya president ku Vatican. President ya dziko lino anapita ku Vatican. Kuti sanabwere pajakadali konko. Adakali konko ku Vatican achoka koma tsopano apita ku Germany. President alikunja kwa dziko lino anapita ku Vatican kumeneko akakumana ndi mtsogoleri wa dziko la Vatican. Ndikugwiritsa ntchito dala amene ndi mtsogoleri wa dziko la Vatican dala chifukwa apapa ndi mtsogoleri wa dziko la Vatican. Zona Head of State of Vatican State komanso Vatican City. Omwelo ndi likulu lomwelo ndi dzikoso. Kodi pamene pafunika tiunikirane bwino kutheka mwina ena sinauzidwa bwino situdziwa bwino kuti ndi dziko loyima palokha Vatican. Vatican ndi dziko bambo chifukwa kuti I think chaka cha 1929 kunali mati Lateran Treaty kapena kuti mgwirizano umene dziko la Italy linagwirizana ndi mpingo wa Katolika.
pa mgwirizano umenewu panali zinthu ziwiri zikuluzikulu zimene zinachitika. Mpingo unasiya malo ena ake amene anali mu dziko la Italy ndi cholinga chakuti Vatican ipatsidwe ufulu omayendetsano ngati kadera kawo kochepa koma mwa ufulu wonse. Ndiye dera limene linatsalira kuti adziyendetsa la ufulu wonse limeneno ampingo atapereka madera awo osiyanasiyana ku dziko la Vatican linatsala 49 square kilometers. Ndiye dera limeneli ndimene asanduka ngati dziko loyima palokha la mpingo kapena kuti Vatican State. Ndiye kusonyeza kuti dzikoli linazungulidwa ndi dziko la Italy koma ndi loyima palokha. Loyima palokha lokha ndithu. Dziko likanoti ili dziko loyima palokha ndoti mula asilikali amagwisa ntchito ndalama yawo ali ndi mabanki menemo zimene ziliko. Pali dziko limeneli ndi lodabwitsa kwambiri chifukwa poyamba ndi dziko laling'ono zedi munkandanira to 49 square kilometers. We are talking about 120 chakuti mwina acres. Ndiye kuti ngati dziko limene lakwana. Ndiye population kuti population ya dziko limene population ndiyo chepaso kwambiri pa dziko lonse. Vatican ndi dziko lochepa kunkhani ya malo komanso kunkhani ya population. Palibe dziko lolinga pose kunkhani ya kuchepa. Ndiye ngati Malawi inaliku andi ambiri amene ali mdzikomo ndi ogwira ntchito kumene ku Vatican komanso amene akuphunzira skulu kumeneko. Ndi malo ochepa kwambiri koma ndi dziko palokha chifukwa chakunena kuti lili ndi mtsogoleri wake lili ndi ndondomeko zonse zimene zimafunikira kuti dziko likhalepo. Koma munakambapo za ndalama. Vatican ilibe ndalama yake koma ili ndi banki yake Vatican Bank. Ilibenso asilikali amene ake odziteteza koma amayiteteza kumbali ya territory yawo ndi asilikali aku Italy chifukwa cha mgwirizano umwe uja wa Lateran Treaty. Koma ili ndi asilikali ake a Vatican Police amene amaona ukaba ndi kuchita zina. Komanso kuli asilikali amene amatchedwa kuti ma Swiss Guard amenewa amayang'ana chitetezo cha mtsogoleri wa dzikolo ngati apapa panopo ndi Papa Francis. Mwina anthu ambiri amadaboti amatchulidwa ma Swiss Guard chifukwa chani. Paliso treaty ina kapena kuti mgwirizano wina umene unachitika cha ma 1500 umene apapa anachita ndi mfumu ya ku dziko la Switzerland. Ku Switzerland kuja monga maiko ambiri aku Europe kuli mfumu. Ndiye mfumu ya kumeneko nthawi imeneyo ma 1500 itaona kuti apapa ndi ulamuliro wawo amakhala ngati kuti maiko ena ndi anthu ena mapanga ataki kwambiri. Iwo anadzipereka kuti ife tidziteteza apapa kuti utsogoleri wawo ngati mtsogoleri wa mpingo komanso ukhale ndithu certain. Ndi ananena kuti asilikali aku Switzerland nthawi zonse aziteteza apapa. Ndiye kukakhala kuti anthu ena pali kagulu kena kafuna kapange chipongwe iwo aja amatumiza asilikali kukawateteza. Pali matriti osiyanasiyana amene maiko amatha kupanga otero kuti mukadzayambana ndi dziko ili ife tidzabwera. Choncho ma Swiss Guards akuchokera pamenepo. Sono amenewa ndi pano kufikira lero lino ndi asilikali amene amayang'anira za chitetezo cha umoyo wa thupi la apapawo. Kuyang'ana kuti munthu asachite chipongwe. Koma amachokerabe kuti ku Switzerland. Kotero kuti anyamata ku Switzerland amakhala akulakalaka ambiri. It's a pride imene ambiri amakhala nayo kuti nthawi ina yake nzakakhale oteteza papa. Ndi akamakhala amakhala kuti achita apply. Ndifuna ndidzatumikire kumeneko mwina kwa zaka zitatu kwa zaka 5. Amasintha koma umafuna ndi umasaina contract. Ukasaina contract amakakupanga train ngati bodyguard wa apapa. Ndiye kuti no umakakhala kunyumba kwa apapa kuja mayenda nawo kulikonse kumene akupita. Of course amapatsana ma shift alipo ochuluka. Ndiye kuti umakhala nawo koma pa nthawi imene ukhala nawo umayena ukhala usakwatira fana umakhala nyumba ya papa amene mnyumba mwawo ndi kwina kulikonse kwaperekeza. Amene amayenda na papa akamatuluka kupita kunja papa kwera ndege
ndi amene amakhala ku Vatican kuja ona ngati zovala masiyana amene amaenda nawo pa ndege amavala masuti zona koma amene amakhala ku nyumba ku Palace amavala zina zake zovala zodabwitsa choncho ngati za Father Christmas koma za mtundu wa yellow blue ndi yani ma stripes ma Swiss guard nthawi zina mango imanjo basi osasuntha olonjenche dutse ayi ndiye amenewa ndizoona gulu lake ndilomwero aja amene timaona akuperekeza apapa atavala majeketi akuyenda mbali ndomwewo ndi gulomwero ndi aja amavala zija kunyumba kwawo koma pamene akugwira ntchito ngati zimenezi za active participation yoteteza apapa amavala masuti amenewa koma akakhala kunyumba kuja kapena akupereka perete ngati mmene a president dzulo akuno ku Malawi tinaona akufika kumeneko protocol ina ndiyoti amapatsidwa ngati kaperete ndipo ma Swiss guard amaperekeza nyumba ndi amavala di zimene zija ngati zovala zawo koma ndi gulu limodzi ngati mmene timaonera kwathu kuno kuti apolisi aliso ndi uniform zosiyana-siyana ndiye pali poti mwanena kuti ndi dziko loyima palokha lili ndi mtsogoleri ndiyoti amakhala ndi ubale omwe akazembe m'mayiko ena kwambiri ali ndi ubale wawo ngati akazembe timangosiyana chiyankhulo mayiko ena onse potchula kazembe amanena kuti ambassador koma ife kwathu ku Malawi ausati ku Malawi koma makamaka mu mpingo timatchula dzina loti nuncio ndipo maukazembe ngati pamakhala tikudziwa ambassador pamakhala consulate ngati ma degree ukazembe kunonso kuli nuncio ndoti apa mwamba kwambiri pronuncio ndoti isinafike pa nuncio ngati mwina consulate ndiye zonsezo zilipo ndithu ngati dziko la Vatican limakhanda akazembe kwathu kuno tili ndi office imene ili based padakali pano ku Lusaka koma pali ndondomeko zimene office ya nuncio ikufuna kuti mwina patsogolo pano ngati kunkhale kotheka tikhalenso ndi office yathu ya ku Malawi padakali pano nyumba ndi imene yatha komano mwina kuti kodi kudzakhala ndani ndi zina madongosolo aku office imeneyi mwina sizinakhazikike pali mayiko ena amene dziko limodzi limayimidwa ndi nuncio mmodzi kapena kuti kazembe mmodzi wapapa koma pali mayiko ena amayimidwa ndi mayiko awiri atatu ngatinso mmene Malawi mwina imayimidwa so motero mayiko ena ndiye pali ndithu mwina maubale akazembe komanso nthakupitiriza kuti mwina ichi nchifukwa chake timaonanso kuti apapa akayenda akafika mdziko lina amapatsidwa ulemu wapadera wa amati guard of honor ngakhalenso akazembe awo akabwera amapatsidwa guard of honor mwina amipingo ina sapatsidwa zimenezo Fatima Dabwa ngati timene tinaona olemekezeka His Excellency Nuncio Gianluca Perich atafika anapita ku State House kwathu kuno kukapereka makalata awo kuti apapa ndituma ndine ndidzayimirira kuno ndiye tinaona ndithu kuti asitikala MDF anapatsa ndithu ulemu yo anadutsa pakati pa futi pali chani kuti pali carpet kukalowa mu State House anavala zodabwitsa kwambiri anthu zimene ndezi zimakalata zili m'manja ndiyeno apapa zikuyankha trip ya president ku Vatican sopano kwambiri zikuyankha osati kotheratu komabe mwina kuti timafuna kuti tinene kuti trip imene ya president kupita ku Vatican ndi ulendo umenewo umene unakonzedwa pakati pa office yawo ya kuno ya president ndi office ya akazembe apapa amene amayimira dziko lino amene makhala ku Zambia zolinga zimene episcope yakuno ku Malawi episcope ya ku Malawi iyo ndi nthambi ina imeneno apapa amakhala no mtsogoleri wa dziko mtsogoleri wa mpingo koma akamachita deal ndi za dziko ndiye kuti amapanga deal ndi Nuncio pamenepa pali separation kusiyana akamapanga za dziko amakhala kuti akupanga za dziko ndiye kuti amene mlumikizi wake ndi Nuncio nchifake mwina tiperekeso chithunzithunzi kuti mudzaona kuti nthawi zina Nuncio amabwera kuno kudzakhala pa misa koma muona kuti pamene maepiskopi ena akhala kuguwa iwo amakakhala pena pake sonyezabe kuti iwo Nuncio zawo amayimira kwambiri ofisi ya za dziko la Vatican limene limayang'anira
ubale wa iwowo ndi maiko ena komanso imene limalumikizanitsa apapa ndi mipingo pa dziko lonse anuncio amavalanso zipewa ziwiri zimene ali nazo apapa koma maepiskopi athu kuno amene amatsogoleredwa ndi bungwe la Episcopal Conference of Malawi ECM amene wanda amene amayang'anira mpingo ndi zosowa za mpingo kuno ku Malawi ndiye kuti Archbishop Tambala ndi maepiskopi ena onse ambuye sitima achiwiri awo ndi ena onsewa ndi amene amayang'anira za mpingo. Ndiye mpingo pamenepa uli ngati ndithu ndi zigawo uli mpingo umayang'anira za mpingozi pamene anuncio amayang'anira za dziko. Ulendo uwu wa Chakwera Dr. Lazarus Chakwera president wa Malawi apita kumbali ya za dziko. Choncho nchifake mwina tinaona bambo Valeriano Ntseka amene secretary general wa Episcopal Conference of Malawi bungwe la mabishop ananena kuti ulendo wa Chakwera ife sizikutikhudza. Zimenezo ndi za kwa anuncio za dziko la Vatican ndi dziko la Malawi. Nde anthu mwina amasokoneza pati mfuwa ena malankhula nkolofusa ndio tizukhala bwanji anthu ena amasokoneza kuti kodi ndiye kuti tsopano mabishop afikapo tumiza president kuti amene akayimirire kwa papa ena amatero ena kuti apapa uje ni mabishop anena kuti atuma Chakwera kuti ndamene akapepese ifa ya chitima mwachitsanzo panali zambiri zimene zimakambidwa apapa mwita clarify bwino bambo kuti Vatican ndi dziko ndipo mtsogoleri wake ndi apapawo amene apapa amavala zipewa ziwiri pali chipewa china cha mpingo ngati mtsogoleri wa mpingo amapanga za mpingo ndithu akamapanga za mpingo ngati afuna uthenga kuno ku Malawi ubwere chani umadutsa kwa episkopi ku ECM of course kudusira so ofisi ya ukazembe wa anuncio omweo fa alizipewa ziwiri za mpingo ndiye tikapita ku chipewa cha dziko apapa akafuna uthenga kuti upite ku dziko la Malawi afuna apepese dziko la Malawi chifukwa chotaya mtsogoleri mwachitsanzo kapena afuna kuti adzere ku mpingo kuti aonetse kuti Cyclone Freddy atikhudza adzera kuti ku ECM kandipereke ni thandizo langa ngati mpingo kuti feso mpingo wa Katolika wakhudzidwa ndi zovuta zimene zachitika za cyclone sangadzere kwa Chakwera akudzera ku mpingo koma pamene pali nkhani za ubale wa Vatican ngati dziko ndi dziko la Malawi ndi utadzera kwa anuncioko sizidzera kwenikweni kuno ngakhale kuti zina zidzakhudzabe mpingo chifukwa ngati mpingo ubale wa pakati pa Vatican ndi Malawi uli bwino ndiye kuti mpingo wa Katolika umenenso uli mu dziko la Malawi upindulaso chifukwa ndoti mwina ubale okhala pabwino. Inu muganiza kuti muona ngati chifukwa chiyani anthu amamba kuchita mantha kuti ndoti chifukwa chani akupita akumana ndi apapa chifukwa chani muona ngati pali chifukwa china chimene ochitira mantha vanthu mwina ali ndi malingaliro onena kuti kodi zimenezi zipereka chithunzi chotani komanso malingana ndi mwina mmene tayendera pakatipa pali mwina zinthu zina ndi zina zokayikirana ngozi ya vice president imene inachitika pa 10 June imene anthu anena kuti the way they handled it mokayikitsa ndoti zikhala bwanji ampingo mulola munthu kukumana ndi apapa vice president anali wa mpingo wa Katolika ndi anthu akuti kapena mabishop ndiye kuti alandira kena kake kuti kapena awawa Achakwera ndeno awalola kuti basi pitani so mziyendetsa ndinu zina nchifake mwina pamene paso tili pano tifotokozere bwino mabishop sizikwakhudza mpingo kuno ku Malawi sizikwakhudza pakati pa anuncio ndi dziko la Malawi ndiponso kumeneko titsindike kuti maubale amachitika chifukwa cha ma interest kapena kuti zimene dziko lina lake lili nazo dziko litakhala ndi chinthu chimodzi chimene likufuna ku dziko linzake kupanga ubale koma sinde kuti zonse azigwirizana Vatican itakhala kuti nayonso ili ndi maganizo ake pa zamene dziko la Malawi likuyendera koma sikuti anganena kuti ubale watha basi koma ma interest amene Vatican ili nawo ndi amene amapangitsa fa kunoko ku Malawi kuli mpingo wa Katolika ndiye kuti Vatican ili ndi interest
ndiye pazina mwina asanga khale kuti akugwirizana komanso zinthu zoti mwina sangachite kunena koma ndiye kuti be ubalewo umakhabe ufunika chifukwa cha ma interest amene alipo pakati pa dziko ndi dziko lina. President Chakwera dziko la Malawi ali ngati president wa dziko lina lililonse amene ali ndi ubale ndi Vatican. Taonapo atsogoleri ena maiko ena kupita ku Vatican kukumana ndi apapa. Taonapo anthu ena amene okayikitsanso kuti awanso akumana ndi apapa. Mwachitsanzo Putin amene ndithu Vatican yayesera kumpempha kuti siyani za nkhondo izi akupitiriza koma amamulandira Joe Biden amene amatsutsana chiphunzitso cha mpingo kwambiri amatsutsana ndi chiphunzitso cha mpingo kulimbikitsa kuchotsa pakati akuti freedom of conscience china chilichonse chimene munthu waganiza mu mutu mwakomo uthopanga kutsutsana ndi maphunzitso a mpingo iyeyo amazitenga ndi katolika amamulandira ndiye mpingo umalandira munthu ina aliyense chimodzimodzi inu ndine abambo ku chalichi timalandira wina aliyense koma mwina nkhani timakhapo tikodi malire ake ndi ati kodi aliyense atha kulandira masakramenti iyo ndi ina kodi aliyense atha kukhala ndi udindo mu mpingo koma kumulandira kuti avudzapemphera avudzakhala nafe pa mapemphero kapena wapempha kuti ndikuoneni abambo timamulandira ndi wachipembedzo cha rasta kandi wasapemphera ndifuna ndione abambo pali nkhani yoti tikambirani amalandiridwa ndiye mwanga mwanena abambo papa amalandira ndithu maiko osiyanasiyana ma president amaiko amalandira ma monarch mafumu ma president head of states ma foreign minister secretary ndi magulu osiyanasiyana amakhala chifake programu yawo yoti makhala tu yakatiti chifake monga ulendo umenewu umene Achakwera apita uko unakonzedwa cha around October November chaka chatha confirmation yoti mutha kubwera chifukwa anapempha ndi kunoko inabwera around April May kwauza kuti mutha kubwera papa kupatsani kuti kudzabwere tsiku langati jana apita lija kumene anapita kwa a Dr. Chakwera anakumana ndi papa 30 minutes bas chifukwa lima audience ambiri amakhando kumana osiyanasiyana koma ni daily koma ndiye kuti anakonzeratu andi muneneramu kuti ukumane ndi papa ndiye kuti episcopi amadziwiratu chaka chino kuti chaka chamawa tidzapita siku lakuti tikakumana ndi analemba kumene kuti siku lakuti nthawi yakuti tikakumana ndi maepiscopi a Malawi komanso tinene apa kuti monga Achakwera anapita kumeneko sikuti ndokhawo woyamba ochoka ku Malawi amene akumana nawo apapa akhala kumanda anthu osiyanasiyana ochoka ku Malawi kwatira mabishop amene munenawo ambuye Tambala ambuye Nsusa akhala kumana nawo mwina kangapo kambirimbiri amakumana nawo pakatha zaka zitatu zilizonse mabishop amapita kukakumana ndi apapa face to face kwapereka report yakuti mpingo kumala kwenda bwanji adlimina visit mwachitsanzo komanso pamakhala misonkhano ina masinodi ndi zina zimene maepiscopi amapita kumeneko nthawi zina amatha kuyitanitsa ndithu kuti apite pali zina zoti akalumikizane ndiye si chinthu chodabwitsa kuti anthu aone ngati kuti mwina chodabwitsa ifena mwina sizinachitikeko anthu amapita amakumana nawo komanso tikukumbukira mchakachi cha 1988 mmene ndithu anabwera konkuno apapa kulula muliro wa Kamuzu kuti ni 88 88 I think 88 pamene anabwera kuno koma anayenderanso maiko angapo Zambia anapita koso kudzafika kuno komano monga ndanena kuti pamakhala ma interest anthu atabwera kuno amaona ngati ndoti apapa kuvomereza mwina ulamuliro umene unali nthawiyo koma pamapeto pake zinadzaoneka kuti mwina sizoona chifukwa maepiscopi kuno anadzadzudzula pa tangopita zaka ziwiri zitatu zingapo kuti sizikuyenda bwino zimene ndithu ndikukhulupirira kuti sakadachita pa iwo okha chifukwa mujatanenera amalumikizananso ndanu si omwe aja pa nkhani yakuti kodi mpingo udzilalikira zotani udzinena zotani mdziko muno mwina chiteso clarify kuti mpingo ubale wake ndi dziko kandi mabungwe kandi otani umakhala wa ndinene kuti honest and truthfulness ngati you are dealing with the church
kaya ndiwe mtsogoleri wa dziko, kaya ndiwe ndani, ngati you are dealing with the church as a group, expect kuti uzidwa zoona zenizeni moona mtima mwenemwene. Ndikupaseni chitsanzo omvera. Mchaka cha 1992 episcopa kuno kumalawa anatulutsa kalata 1992 yeah, chikalata chodzudzula 8 March chikalata chodzudzula mtsogoleri wa dziko lino nthawi imeneyo ndi ulamuliro wa nthawi. Koma asanatulutse chikalata anakumana naye a day, I think it was about 3 days or so before the release of that letter. Kuntunthama pompa anakumana nawo a president ngati lero, nkucheza nawo bwinobwino zonse bwinobwino. 3 days later kunatuluka chikalata. Mwina tafotokozere omvera kuti imene amakakumana nawo amakawaonetsa ambuye ziyaye pa nthawi imene anali wansembe amene wasankhidwa kuti akhala bishop othandiza ku diocese ya Dedza, komanso kukawapempha Dr. Kamuzu Banda amene anali president wa dzikolo kuti tikuitananinso kuti mudzakhale nafe. Akuti kunali kuwayamikira kumeneko president. 3 days later chikalata chidafika anthu dzidzidzi. Iwonso anadzidzimuka. If you are dealing with the church, usaganize kuti uzingodya maswiti nthawi zonse. Mpingo uli ndi njira zake zodzudzulira wanthu wake. Ndiye omvera, ngati mwangotsekula kumene ORS yanu mwatsekula ndi radio ali nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Program ya Catholic Perspective lero tukambirana za protocol dongosolo la mpingo mu nthawi ya pamene tikukonzekera zisankho za president, za phungu wa nyumba ya malamulo komanso akansala chaka chamawa. Ndiye tioneretu kuti anthu adziwiretu kuti protocol ya mpingo imayenda bwanji. Nanenapo abambo kuti protocol ya mpingo pamene tikukonzekera zisankho, anthu ampingo m'matchalichi awalandire bwanji andale. Zikubwera azifuna kuti azipemphera nawo zambika. Amene samapemphera afuna yambe kupemphera, amene samapita kumaliro tiwalole adzilankhulako pa mapemphero, pa mpemphero, pa misa. Malingana ndi malamulo a mpingo wa Katolika, anthu andale sayenera kuti alankhule pa chipembedzo. Sono tikakhala kuti kati tili pa mwambo wa misa kapena tili pa mwambo wa maliro a chikatolika a chikhristu, ndiye kuti tili mapapemphero pamene popo. Ndesi malo nina kuti andale abwerepo asokoneze chipembedzo kapena apezerepo mwayi oti pa chipembedzo alowetse zina. Malamulo ngakhale ifeyo malamulo athu a sinodi ya archdiocese ya Lilongwe tiyendere limodzi amanoti andale asaloledwe kuti ayankhule pamenepo. Pamakhala pressure koma facho nena kuti andalewo amapanga pressurize atsogolera mpingo kuti tiyankhulepo. Komanso atsogolela mpingo ena amakhala kuti mwina amalandira tinthu tina kuchokera kwa andale aja ndi amaopa kwakhumudwitsa. Koma olemekezeka atilankhula olemekezeka sizoyenera. Ngati nkotheka atha kupereka uthenga wawo, uthenga awupereke, koma ampingo awupangenso CV awunikire. Apereke motani kudzera mwa olengeza kapena wokha abwera alengeze? Asalengeze yokha, koma apereke kwa atsogoleri ampingo chifukwa dongosolo kapena kuti protocol ya zolengeza ma announcements athu amakhala kumapeto. Ma announcements amayenera kuperekedwa ku office ya secretary kapena ku office ya bambo mfumu kuti pa chipembedzo chakuti tufuna mutilengezereko izi zakatemera. Kapena zoti kwabwera matenda atsopano aja kutchuka kuti wina wapezeka ku Blantyre. Ndiye kuti ngati mpingo umalengeza zokhazo zimene ukuona kuti ndi zokomera ubwino wa anthu. Koma ngati zili zinthu zoti zongofuna kudzitukumula kapena zobweretsa kugawikana, nanga munthu wabwera mtilengezereko msonkhano wa chipani masanawa, achipani chakuti ali ndi msonkhano masana, tilengezere I think manotisi ngati amene mwina atha kungoperekedwa pa koma ndikuganiza kuti nkhani za kuti za zipani kapena president abwera kudzapemphera nawo alankhule kwa president pa misa. A president kapena ndi otsutsa boma wabwera ntchalichi
sitingayembekezere kuti alankhulayi. wabwera uzapemphera kuchali chikuja amene amayenera kulankhula ndi ansembe amene akutsogolera ndi atsogoleri. Ngati pali wina wake amayenera kupempha chilolezo chapadera. Chifukwa zimene tinazionaso I think kumzuzu zinachitika zimenezi. sinanene kuti tilandira mafoni koma pali akulu ena kuimba kwambiri. Mwina timve amene. Mwina mwaswera bwanji? Mwaswera? Mwina atimbiraso. Mwina mwina titsindike pano kuti mwambo wa nsembe ya misa, pa mwambo wa nsembe ya misa palibe zandale. Komanso titsindike kunena kuti pa mwambo wa nsembe ya misa mtsogoleri wa pa nsembe ndi wansembe amene akutsogolera misayo. Mwaswera bwanji? Muli bwa? Tili bwino, mukutsatira program. Mufuna mwikepo mlomo to ino? Tunafuna apadwa. Apa onotoka sakumveka bwino ali pafupi ndi wairesiso mwina. Chabwino mwina atimbiraso nthawi ina, komanso mwina tipereke mpata kwa ena amene mukuona kuti koma ndifunanikepo mlomo pa nkhani imeneyi tikukambirana za protocol dongosolo la mpingo pamene tikukonzekera zisankho. Zisankho za chaka chamawa za president, za phungu wa nyumba ya malamulo komanso za akansala. Ndiye tikunena protocol ya mpingo kuti pamene pali mwambo wa mpingo mapemphero makamaka, osati ngoti msonkhano wa mpingo chabe koma mapemphero. Palibe zandale pamene makamaka nsembe ya misa, nsembe ya misa komanso mwambo right ina iliyonse Wa funeral ukwati masakramenti. Sikuti andale kaya fumu alowererepo ayi. Atsogoleri tineneretu pano osamulola wandale kuwekapo mlomo pa mwambo wa misa. Pamene pali mwambo wa misa pali mwambo wa mpemphero pakuchitika za ayi. Mtsogoleri wa mapemphero ndi wansembe kapena amene akutsogolera mapemphero amene aolengeza zinthu osati honorable kapena osati president a dziko. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji mweneko? Ndaswera ndikudziweni. Ine ndine Bulungu kudwa Tenofu. Kudwa Tenofu tatoza kwambiri tili modzi mprogram. Tili modzi tu ndibwana wanga. Mufuna muyepo mlomo? Ndikepo mlomo ineyo. Chabwino. Chimene ngati kuyankhula ntchotini. Zinthu za mpingo ndizo ngati zosiyana. Chabwino. Chifukwa zinthu za Mulungu ndizofunika kuti nthawi imeneyo ngati pali za mpingo wofunikanso ena asalowererepo iyayi. Chabwino. Chifukwa zinthu za ndale sizikhudzana ndi mpingo. Yesu Mkristu anafuna anafuna kuti tikhale anthu opemphera. Yesu ati titengeza ndale kuwesa pamene popo. Ine ndakana zimene Bulungu kudwa Tenofu. Chabwino. Momene tathokoza kwambiri atsogoleri. Akusunga Yesu Mkristu mweneko. Zomwe kwambiri. Ndiona ngati kuti chifukwa ngati wachipani chakuti abwera kutsogolo kudzalankhula mutchali chimene muli anthu onse azipani zosiyana-siyana ndiye pabwera wachipani chimodzi kudzalengeza ndiye pabwera chisokonezo. Kwambiri chisokonezo mapemphero asokonekera chifukwa chani? Uyu IMCP abwera kudzalengeza muli a UTM momwemo muli a DPP momwemo muli a Ford momwemo aziti ndoti zikhala bwanji. Komanso wina polengeza kuti zichanati wina tapatse mpata afika paja kuti monga mukudziwa kuti achizuletu ndiye MP amene amatikonda tonse pamene ena ali ndi perception ina ndiye kuti already mubweresa chipwirikiti mchali chipwirikiti. Ndiye wandale asalankhule mchalichi asalankhule wandale atsogoleri mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera muno mukutsatira program. Ndikuitsatira bambo. Tathokoza kwambiri. Mufuna mwikepo mlomo? Ineyo ndikepo mlomo. Tathokoza kwambiri. Ndikudziwa kuti ndi amayi Matoliro amene akuimba. Inde kwa Matoliro. Tathokoza kwambiri amayi Matoliro kamponi mlomo.
Nkhani anga ndimafuna ndinene kuti sikuyenera kuti wandale ayankhule pa nthawi imene wasembe mwina akuyankhula kaya pa mpingo asayankhule. Chifukwa chonena kuti mmene mujamo muli anthu ambiri azipani zosiyanasiyana. Ndiyene wandale amene wapezeka pamalopo kuti mumpase mpata ayankhule zipangisa kuti anthu ena azipani zina zija akhala mwina akunyinyirika kapena akhala ngati aona ngati kuti mwina mpingo umene umakondera chipani chimene chayankhulacho. Ngesi zoyenera kuyankhula wandale pa mapemphero kapena pa maliro a charity. Zikuyenera apange msonkhano wawo akayankhule ku msonkhano wawo osati pa malo pamene pali mapemphero. Chabwino. Mafuna ndike ndimangayanga modelo. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndimanga yanu. Zikomo kwambiri bambo. Zikomo. Anena bwino. Anena bwino. Ndipo amaiti matoliro tiwayamike chifukwa thinking chifukwa chake ngakhale mpingo unayika separation kuti anunsiyo azipanga za kundale ku dziko pamene mabishop ECM izipanga nkhani zokhuza ndi kayendetsedwe ka mpingo kuti yenda bwanji. Ndi mpingo wa Katolika umakhala uchenjera kwambiri ndi kuonetsetsa kwambiri kuti zimene zisalowererana. Mwaswera bwanji? Naswera tsogomosa ndaswera bwino ndikudziwena atsogoleri. Abarumosika kukwera atozani chikakuda. Atozani chikakuda mukutsatira program. Ine program ni naitengetsetsa kwa basi muizetsetsa kwa basi. Mwaitengetsetsa. Abana Ikamponi mulomo achikakuda pepana achikakuda mutimbiraso chifukwa chimenecho kuti mchali chimuja pa mwambo mapemphero pamakhala anthu azipani zosiyanasiyana. Nde mukanota a president atilankhulapo ngakhala takhala president adziko ali chipani kwambiri ali chipani komanso zina zimene andale amakhulupirira sitha kukhala zosemphana ndi zimene mpingo umakhulupirira. Ndiye munthu chaka yankhula akhala ngati kuti akupanga zimene akuyankhula zija ngati mbali imodzi ya mapemphero a tsiku limene. Zimene ndi zosayenera. Ndeso ena omvera aziti mpingo ugwirizana nawo kuti poti ayankhula izi ndota mpingo kuti abambo anawalola ndiye kuti ati tivere zimene zachitika apa ulendo wa president chakwera upita kukakumana ndi apapa kwa pena kuganiza kuti ndota mpingo vomereza. Pa ena makhumudwa. Chifukwa tinalandira mautenga kuti kodi bwanja apapa awalandira achakwera kumene. Ndota mpingo vomereza zimene zikuchitikazi. Mwaswera bwanji? Ndaswera tikudziweni. Bamba madalitso roba. Bamba madalitso mukutsatira program. Mufuna mwepo mlomo. Bamba ndi. Put your mouth. Ababaro ngana ikulori wajibana serengedao cyane. Mugwirizana nazo zimenezi? Otampata mpara urojibana bankole cyane chima karazibani zosiyanasiyana. Ndifuse nawo atatolo ndi wachipani chanu asalankhule. Ali beori ga ni masora mukiti ga ni masora cyane. Asalankhule wina aliyese. Chifukwa chake mwachidziwa right? Konga si mpingo. Mpingo sintayori kozwanga muzandale. Aitose ndifana mulungu amodzi. Tose ndifana mulungu nde anthu ena asanga biwesete kuti ayankhula za mulungu akozonanga ayankhula za ndale. Nde mwemo mulitsogolere wa GBB mwemo mulitsogolere wa MCB akankhula wa GBB wa MCB samvawe. Nde aliyese mtsogolere aliyese akarenge gaola nkula mpingo. Tango bwera udzangopemphera uzipita basi. Kumabira basi. Na kutokozani kwambiri kuchokera uko pa chamati kuti. Wa mchita njiro abambo ake Amadalitso nathokoza kwambiri abambo aka Madalitso. Bye. Zikomo. Ni zimenezo. Asalankhule munthu aliyese ungobwera udzapemphera uzipita kwanu. So pote tukambirana za dongosolo mwina kunali kufunikira kuti tiunikire kunena kuti ngati anthu andale ali ndi china chake chotino akuyembekeza kuti akapereke uthenga sizoletsedweratu koma achite approach mpingo kuti chinali ndi izi kodi nkotheka asatenge for granted kuti poti MP akakhalapo ndi kuti ndikalankhula. Chifukwa tinaona kwina kuti kuyika kale microphone akuyika andale kuchalicha kuyika adongosola kwafusa muwikiranji microphone alankhula mtsogoleri wathu kenaka
wasembe anapezeka kuti sanampatse mwayi munthu uja kuti alankhule ndi makhala ngati chipongwe chifukwa choti simunatsatire dongosolo. Danga kukumana ndi mpingowo kupempha chilolezo. Mwaswera bwanji? Ine naswera bwino kaya mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni atsogoleri. Ine ndichikondi foli atipa Anania pachisapo apo. Kwa chisapo mukutsatira program. Taitsatira momveka bwino kwambiri. Ikamponi mulomo wanu. Mulomezi ngaiketu pa Katolika ndamodzi. Salekana. Kusatengera kuti ndiosiyana zipembedzo nde kuti tingomulola wachipani yankhule pa nthawi imene tili nthalichi ndi titasokoneza zinthu. Chipembedzo chisokonekera. Ndiri pene pachapo Akatolika achatifuna tiagawe ndipo tife sitilola zimenezo chifukwa pakubwera funde imene kuti asapezeke oyankhula wachipani muthalichi. Ndithu. Atsogoleri nakuthokozani kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Popo mfundo anthu akugwirizana kuti munthu asalankhule wachipani chilichonse mchali chimucha. Ngakhale ndiwe wachipani ndiwe so mkatolika. Sitikupatsa mpata tu ulankhule kuti ndiwe mkatolika. Palibe kutenga advantage kuti ndine president wachipani chakuti ndikapezerapo mwayi pa sembe ya misa ya kumaula kapena kuchitedza. Muli bwanji atsogoleri? Ndibwino muli bwanji? Tili bwino tikudziweni. Ine ndine Yosafat Lungu kuno kwa Chimwaza kudowa. Kwa Chimwaza mukutsatira program? Hadi kutsatira ndi. Tathokoza kwambiri mufuna muyepo mlomo motani. Ine uko makuona kwanga naona kuti sibwino kuti wandala yankhule pa mapemphero. Zimasokoneza chikhulupiriro chabe pa munthu chimodzi zimapezeka kuti anthu ena apesa mitima. Kutamtima niza mchalichi sizikhala bwino. Ngasichina chimachitika zomwe mwanena kale kuti mumakazi panizosiyana-siyana. Anthu aja amakhala kuti mwina wayankhula ni wachipani cha anthu enawa ndi anthu enawa amakapezeka kuti akwiya. Sizikhala bwino lero mchalichi sibwino kuti wandala yankhule. Ngati kuyankhula wandala akankhulira ku msonkhano wina osati mchalichi yayi. Sabwino zimenezo. Chabwino. Ndithudira. Inakuthokozani kuchokera kwa Chimwaza. Zikomo kwambiri. Ndiye abambo khanina ndiye abusa ansembe. Nkupeza kuti paguwa pagome. Akupanga encourage abantu walimbikitsa anthu kuti tikavotera chipanichi. Sizololedwaso yayi. Chifukwa mpingo ndi ofungatira wonse. Ndi kholo mayi wa wonse. Mpingo chimene umayenera kuchita ndi kungowunikira pa nkhani ya makhalidwe mwina atsogoleri oyenera basi. Monga mmene timauzidwanso kuja ku 1 Timoteyo pamene amatiuza kuti atsogoleri akhala otani. Just criteria mpingo utha kuwunikira mwa njira imene. Mwaswera bwanji? Bwanji. Taswera tikudziweni? Edward Mazinga NRC campus mukutsatira program. Ndoitsatira kopani. Tathokoza kwambiri kamponi mlomo. Apa nkanaye kulundubwizana ndikuti zabwino nthawi ya mapemphero wandala atembelepo mpata wolankhula za kufusa kwake. Asalankhule chilichonse chokhuza ndale. Anthu akupita ntchalichi kufuna kukapeza njira ya chipulumutso. Ndeti zimva kuti mukavotera kwakuti. Zimenezo moti kubweretsa munthu umenewo ndayamika kwambiri. Tathokoza. Ndipo atsogoleri m'mipingo achidza chimenechi. Tathokoza kwambiri. Nthawi ya mapemphero ikhale ya mapemphero. Misonkhano apite kumamidzi azikapempha mafumu zipatseni bwalo tipangepo misonkhano. Akauza anthu fundo zawozo. Ndinatero ndisasoka. Inakuthokozani kwambiri. So mwina chimene nafuna kuonjezera nchoti ngakhale ife ansembe muja mwanenera bambo sife ololedwa kuwunikira anthu kuti mukavotera chipani chakuti. Ndipo malamulo amatiletsa ngati ukutero ndioti wayamba ndale za chipani. Ndiye kuti ngakhale malamulo a bishop olo apapa atha noti ino abambo Chizule pitani mukachite za ndale. Kapangeni za ndale izizi muzisiye kaye. Malamulo ndithu alipo ndipo anthu ngati mutaona ansembe akuchita zimenezo kadandauleni. Ngati ndi mtsogoleri wathu adera lathu kamudandauleni kwa ansembe wake. Ndithu malamulo alipo azimene. Mfundo imeneyi mwina ndifunika kwambiri chifukwa mbusa wathunthu wansembe wathunthu ima paguwa. Funika tikavotereza kuti anthu pachalichi paja pali azipani sosiyana. Ndiye ukamati tikavotera kuti nanga yawo uweka kuti oseonda Khristu. Ndiyo tasiya sabwera kuchalichi tu aziti abambo aja ndi achipani chakuti.
ife sitipita kuchalichi zona zake. Tathokoza kwambiri bambo. Mwaswera bwanji? Inewo ndaswera bwino, ndiwo mwaswera bwa? Ye ndatandalaso ndikudziweni. Tsinde mwa radio ali nafe pompano pa Santa Plaza Nyamata mwa banka ziko ndi mafiza. Mayambira foni kudowa koma pano imbira foni pompano pa Santa Plaza. Ndiye mnakangobwera kwankuno kaya. Basi ndangura nizingukhala nkhonde uli mwina izi isamani furugwira kumudziko chala chimarupa nurumizi mani furugwira. Mwaimvera programu? Naitsalira bwino atsogolera. Ikamponi mlomo wanu. Inewo mlomo wanga sinichiluvira potere kwambiri koma nikhazongoti ande manga kuti sibwino wandale azilankhulapo pa nthawi ya mapemphero. Komabe nimafuna ndikuwezesa chinthu ichi pakati pa zimenezi chifukwa zinthu zina timazikokasodala mwina ife ya mpingo umutenga munthu wandale uja umutanitsa fana zonapo eneyo mapemphero ena kunana munthu wandale kuti mwina apanga kapepa Sunday jayo. Nkulemba kakalata kuti apuri wini wandale mwina nthawi imenepo muchalichi muno adzatithandizako munthu ndipo mapeto atilankhule munthu wandale mmamudziwa ndiye kuti iye uja mwina kainu mvuluvu kake nkuyambuka ndamakuya kochuluka ndezotsiraseka mvero pake atilankhule amafuna kuti alankhule kumawiyena ngasiyoseza kuti mwina okamudindire chala pa nthawiyo. Ndenu wanangati kuti zimenezi amachalichiso timazive mphadala kuti mwina tizisweka chizivi kuletsaka chisokonezo kena pa nkhani ya mapemphero pandale ndiye chongofunikira wandale asalopezeke mu ntchalichi. Nikasini mkristu naye mwina afuna kapemphere. Nkhani wapemphera poti wandale sadzi kupemphera kumakhala bwino koma munthu wandale wochitira mu ntchalichi amakhapo ni mawu kuti alankhulapo koma si chinthu chabwino kuti azilankhulapo pa nkhani ya mapemphero munthu wandale. Maganizo anga ndi amenewo inewo Nyamata mwa bankazi amene imbira foni kudowa komabe apa ndimbira foni pa Santa Plaza. Nakuthokozani akulu zikomo kwambiri zikomo. Abweresa fundo yabwino kwambiri. Fundo yabwino chifukwa choti andale aja timayitana. Tikayitana zijananena kuti makhala ngati mwadzika pa uje povuta pakona. Ndiye kumakhala kuti kodi akhala pati ndiye ukayika kuguwa kufuna kuwayika kuguwa ngati akhale ngati wansembe kufuna kuwapatsa baibulo kuti awerenge pamene munthu ndi wakugwa mwina sonso wa mpingo umenewo iyayi ndi zosaloledwa mu mpingo wa Katolika. Inu andale ngati akuyitanani kupepa Sunday kangochitani pepa Sundayyo osati lankhulepo nkuchalichi uku osati msokoneze wanthu chifukwa mchalichi muja muli zipani zosiyana musawayese wa mpingo yayi. Acknowledgement ya chithandizo chawo itha kulengeza athandiza mwakuti mwaswera bwanji atsogoleri? Taswera achikanya mwaswera bwa? Naswera tikudziweni. Ndine Manase Kayenda pano pa 10 of Nyamata wa Maule ndithu ine pano pa 5 of Manase Kayenda. Mukumvera program? Rumvera program imeneyo. Manase Kayenda ikamponi mlongo. Ziko mu nkhani wanena zanga weyo wa Santa Plaza niona ati ampingo oti makulosadala andale yawo cholinga chajera akabwera ati bwetse chitumba cha ndrama tipangire masasatu pa chechi pano. Ndiye munthu wabwera ni ndrama chechi sanga angochoka osasiyapo mawu ayi ane atunena maori mwina okopa anthu tsono zomwe tanena kale nchalichi simokopa anthu kumbali ya ndale ayi nchalichi morengera anthu kuchipulumutso. Ande anthu andale mu mpingo moti zalola azibwera mwanga monena wopempheraso nawo koma zandale mu mpingo mo ali samara mulepo ayi koma satsogoleri osamalondera anthu kuti bwanji muona bwanji chitakhachi panechi kumakhala kusokeza anthu ayi munthu chisango chimakhala chayekha namalizati nenkarera chikanya. Nakuthokozani kwambiri Manase Kayenda. Ziko moti pano kumvera wale simenewo ukaenda utayika ukaenda watayika. Ine andisangalatsa kuti afotokoza kuti mwina timaziputa ngati mena nayankhulira enachi timazishosha ndiye nkhani ndi imeneyo kuti mwina tikazishosha timasowa kolowera nazo. Afuna lankhulepa mtsogoleri wapereka 2 million mafuna malata akugulirani malata ndipo amakhala guilty conscious ndeti timukanize ningasimkuluja amabwera nikatimu kake ndiye amabwera atima ndiye pamenepa ndimafuna ndilimbikitsenso kunena kuti ma decision a mpingo sibwino umapanga wekha ndiwe chair basi ndipanga ndekha ndapanga kambirana ndi bungwe ndipo bungwe litsatire zimene mpingo umatsatira. Ukakhala ku mpingo Katolika zilikiria pa mapemphero wandale ayi kulankhula asalankhulepo basi. Atsogoleri mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni. Kamaboto no kwa njira njiro.
eya akamabotolo kwa mchitanjiro mwaimvera program kuimvera program Ndiri program naimva kuno bwino. ikamponi mulomo Ndiri mwangu nina kuti chimala kuiza. Andale timambadala ndife tomwe. Kuma kwenye mwana nthaina yake mwina mtsogoleri mwina akapemphera mwina kuchechina. Mukampatsa mawu yamba akawelema. Mseke munthu yosi munthu wa mpingo wanu. Koma ni mkristu koma. Koma besi chinthu chabwino choncho wandale kuti azipezeka nawo apangana zimenezo. Chabwino. Wandale kumafunika kapita mchalichi avirenga vimonga mina makalenga ni mkristu wamba wina aliyense. Osati akupita kuchalichi kuja adakatera mphereni abasi mpaka na mumpatse mpara kugere kuti masanga tusokoneza watu. Yene mwativi momwemo MCP UDM momwemo. Noko nyirise munthu chipani chimodzi takala mkulu. Nangaina waziti chani. Mukangolola modzi ena wakabweraso ndiye mukakana bwa. Sijikato bwino pamene. Osalola ni mmodzi yemwe. Osalola ni mmodzi yemwe pamene pokuli bwino ngatabwera kana awiri kana atatu pamene pajapo ndi akhristu amene ajapemphera nawo. Chabwino. Ngati nkula ochikalankhulira kunjako ukachoka pachali chipo. Ya itathokoza kwambiri. Isikomo. Autero uchokera kwa mchitanjiro uko. Bambo mamene tikupita kumapeto a program mwina titenge malami awiri omaliza. Mwaswera bwanji? Naswera inu mwaswera bwanji? Ndaswera bwino tikudziweni? Anachisale Mchitanjiro. Anachisale kwa Mchitanjiro mwaitsatira bwino program? Naitsatira ndithu. Ikamponi mulomo? Wandale sibwino mchalichi kulala nkule. Chifukwa anthu aja amakhala mwina bolira ya mabanga peta sande mwaina nonthu osiyana ndezolankhula zawo zimakhala zokha zonyoza. Zimakhala zorukwanizana. Ndiyo makanga osokoneza akhristu pamene paja. Chabwino. Ngati uja mwamwirana iyeyo ayambwelera cholinga chimene wayitanidwa. Kaya ndalama aponye atuluke azipita basi. Chabwino. Kaya wampingo wathu apemphere nawo momwemo aponye azipita. Koma nanga samabwera amafuna kuti mukamvotere nanga. Iye uja amafuna kuti tikamvotere koma amadziwa yekha munthu mu mtima mwake. Chabwino. Masiku ano anthu amadya ndalama osakamuvotera. Kaya omudyera ndi mmene munthu yonso oganizira. Chabwino. Koma osampatsa mpata kuti mchalichi alankhulemo ayi. Tathokoza kwambiri. Ngalisokoneze. Zikomo. Amayi kuchokera kwa Mchitanjiro osampatsa mpata wandale kuti alankhule. Osati kuti takukuchitani gangapo andale kuti tikuneneni tikutonzeni pano. Ayi. Sikuti ndiye inuyo ndi a demoni. Sindinu a demoni, asindinu a satana andale. Ayi. Ndinu anthu a mulunguso. Koma za mpingo mukapita kuchalichi kukapemphera ndoti mapita kukapemphera. Simunapitire za mpingo ndiye nkhani ili pano. Abambo malizani program. Imene takumanirana pano ndionena kuti tsindike nkhani yonena kuti pali kusiyana pakati pa mpingo ndi zandale. Separation between the church and the state. Pamenepo ndi pamene timafuna kutsindika. Ndipo poyamba tatsindika bwino kunena kuti ulendo wa President Chakwera kupita ku Vatican uli mbali imene yokhuza za dziko. Sukukhudzana ndi nkhani za mpingo wa ku Malawi, ngakhale kuti zokambirana kumeneko tikudziwa kuti mwina zizapinduliranso ngakhale akhristu akatolika komanso mpingo akatolika. Ndiye I think fundo yamba ndimeneyo. Ndipo chifukwa cha chimenecho tikukumbutsananso kuti so ngakhale mmene timakhalira kuno ku Malawi titsatire dongoso limenelo, separation ya mpingo ndi dziko muzochitika zathu pa mpingo kandi pa outstation pa mphakati ngakhale pa parish. Ife ansembe tikumbukire zimenezi, akhristu akumbukire zimenezi. Ndipo fundo ina imene sinayikambe mprogramu iyi ndione kuti chifukwa cha zimene tikunenazi sizololedwanso kuti munthu azivala makaka achipani kupita nawo kutchalichi. Kanena ndimene vala ndi t-shirt nsalu ya chipani ndizoletsedwa ndizosavomerezedwa. Niye ndimalize choncho bambo ndito. Tsona ena amati tsona ine kashati kamene nako nkamene ka t-shirt. Masiku ano malaya kuchipa alipo ena uchipirapo takupeza ndito. Hai ndithu nditozeni abambo mfumu
Bambo fumu andipatsa bambo fumu. Bambo fumu simufuna. Yeah, sikuti sindufuna koma nangasi amapereka ndambuye. Tinakhalapo bambo fumu. Koma pana kali pano. Sindine bambo fumu. Simungapite kwa mbuye kuti anthu bambo fumu. Ukapemba. Si mara iwonda amene amakunyotsolera kuti unthandize apa, unthandize apa. Ndikuthokozeni omvera kuti munakhala nafe program ineyi ya Catholic Perspective lero pamene tinaona nkhani ya protocol mu mpingo, dongosolo mu mpingo pamene tikuyandikira zisankho chaka chamawa, zisankho za president a dziko, mphungu wa nyumba ya malamulo komanso akansala. Takambapo nkhani ya ulendo wa president ku Vatican kumene anakakumana ndi head of state, mtsogoleri wa dziko la Vatican. President Chakwera akumana ndi apapa ngati mtsogoleri wa dziko la Vatican, osati ngati mtsogoleri wa mpingo. Chifukwa zimene makambirana zokuza maiko awiri, dziko la Malawi ndi dziko la Vatican, ndi pasakhale nkhawa iliyonse. Takambirananso za mmene andale ayenera kuchita behave m'matchalichi pamene tikuyandikira zisankho. Panopa msangati pimba zina m'matchalichi kuti akuoneni tsopano anthu ni kumpingo uko aliyense kumene kwali chipani chake ndiye mkapita kuti mziti ine nanga winayo. Pitizani kukhala pa radio alinafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Munali ndine Bambo Louis Chikanya komanso Bambo Elias Chizule.